Hola, en el anterior tutorial vimos cómo hacer nuestra primera grabación de audio en el programa Audacity. Ahora vamos a ver cómo podemos editar, qué significa quitar, cortar, modificar lo que hay grabado. Es decir, yo parto de esta grabación, la escuchamos, estamos escuchando desde el principio. Para eso le damos al botón ir al principio. Hola, estoy haciendo mi primera grabación con Audacity. Si viéramos que entonces esta grabación ya vimos que estaba hecha, bien hecha, tiene una calidad de audio aceptable, y ahora yo puedo editar. Por ejemplo, ese principio que me sobra porque tiene unos segundos en silencio que yo no quiero, pues como en el Word, cuando quiero cambiar una palabra, ponerle negrita o cambiar el color a una palabra, lo que tengo que hacer primero es seleccionarla. Aquí pasa igual, es un editor de sonido, como el Word es un editor de texto. Entonces selecciono esto, ¿veis este dedito que me ayuda a seleccionar? Si quiero hacer una selección más fina, le doy a la lupa y agrando un poco, y veis, aquí aún puedo ajustarme más al principio, pero bueno, es conveniente dejar un poquitito ahí al principio. Y ahora pues tengo las tijeras que me permiten pegarle un corte a esta parte que he seleccionado. Ya está, listo. ¿Que quiero cortar un trocito entre palabra y palabra porque hay demasiado silencio en el medio? Pues hago lo mismo, selecciono y después corto. Y como puedes ver, se elimina esa parte y se juntan las ondas de la primera y de la segunda palabra. Hola, estoy haciendo... ¿De acuerdo? Fíjate, el resultado de antes era... Hola, había un silencio mayor entre las palabras. Yo ahora recorto, le quito y... Hola, estoy haciendo mi primera grabación. Por ejemplo, si hemos grabado la lectura de un texto y nos hemos atascado en alguna palabra, volvemos a repetir la misma palabra y luego quitamos la parte que nos quedó mal. Simplemente imaginamos que esta parte nos había quedado mal, pues simplemente hacemos eso, tijerazo. ¿Que me he equivocado? Siempre puedo ir a editar, deshacer, cortar, o la combinación de teclas control y Z, que es muy práctico saber utilizar. En todos los programas de Windows funciona igual. Eso me permite volver a volver al paso anterior, al estado en el que me encontraba antes. Bien, dicho esto, ahora ya podemos quitar, seleccionar, eliminar, poner alguna cosa nueva, etcétera, etcétera. Bien, también puedo copiar y pegar. Yo, por ejemplo, este trozo, incluso un poquito más afinadito, así, lo puedo copiar. Voy a este símbolo de copiar, o la combinación de teclas control C, la tecla control más la tecla C, que es copiar en todos los programas de Windows. La copio y ahora la puedo pegar tantas veces como quiera. Pongo el cursor donde yo quiera pegarla, aquí por ejemplo, y me la va a pegar aquí otra vez. Y ahora tengo una sucesión de mi primera grabación con Audacity. ¿Vale? Bien. Ahora tenemos mi primera grabación con... Si quiero una repetición más grande, lo único que tengo que hacer, tendría que coger un trocito más pequeño. Si quiero cogerla ahí, voy un poquito más allá y menos M. ¿Ves? Ese trocito lo podría cortar y pegar tantas veces como yo quisiera. Bien, si yo ahora quiero aplicarle un efecto de sonido, lo único que tengo que hacer es, a este fragmento, por ejemplo, selecciono el fragmento sobre el que quiero
aplicar el efecto. Y me voy al menú, selecciono efecto, y ahora aquí tengo un montón de efectos, un montonazo, algunos con unos nombres extrañísimos, pero hay algunos que son más fáciles de entender. Por ejemplo, revertir. ¿Qué significa revertir? Pues darle la vuelta. Ahora, esto que decía primera grabación con Audacity, pues se convierte en ¿vale? Entonces yo ahora reproduzco puede ser que, bueno, pues sea un efecto interesante en la grabación de, por ejemplo, de un platillo, de una batería o algo así. Si le damos la vuelta, pues produce un efecto realmente espectacular. Ya has visto, simplemente si yo ahora volviera a seleccionar este fragmento y volviera a darle efecto revertir, volvería a estar como estaba antes. Primera grabación con Audacity. Es decir, lo he revertido 2 veces, o sea que lo he devuelto a su estado inicial. Otros efectos que podemos hacer y que son fáciles de entender, pues por ejemplo el famoso ejemplo de convertir esto en una voz más grave. Entonces, ¿qué tengo que hacer para hacer esto? Cambiar el tono. Selecciono el fragmento y ahora aquí en el porcentaje de cambio digo, pues mira, voy a bajarle esto. Y todos los efectos tienen un botón que se llama vista previa para ver cuál es el resultado. Primera grabación con Audacity. ¿Habéis visto? Por ejemplo, si yo quiero ser un locutor de esos de la radio, pues a lo mejor si le meto tanto, pues parecería más un dragón, así parezco más. Primera grabación con Audacity. Muy bien. Pero si quiero hacer un monstruo. Primera grabación con Audacity. Como puedes comprobar, eso es lo que ha quedado. Primera grabación con Audacity. Bien, el efecto contrario sería cambio de tono, pero le voy a subir hacia valores, ves aquí, menos. El porcentaje es menos algo, ¿no? Y baja menos. Vale, pues vamos a subirlo a valores por encima de más, que no aquí, por ejemplo. Y esto es un efecto conocido también. Primera grabación con Audacity. Lo sigo subiendo. Primera grabación con Audacity. Os suenan los pitufos, etcétera, etcétera. Este es el efecto pitufo de toda la vida. Entonces, simplemente subiendo esto a valores positivos hacia arriba, o consigo el efecto pitufo y moviéndolo hacia valores negativos, aquí consigo el efecto pues monstruo dragón. Primera grabación con Audacity. Si lo bajo a tope ya es demasiado. Puedes ver, tienes que buscar el equilibrio en el efecto para que sea interesante. ¿Vale? Bien. Primera grabación con Audacity. Esta primera grabación original la he dejado como está. Siempre selecciono, aplico efecto. Otro efecto que es muy frecuente es el de reverberación. Hemos visto el de revertir, darle la vuelta a la onda, el de cambiar tono, y ahora vamos a ver el efecto de reverberación, que consiste en meter a este personaje que sonaba pues nada, en una habitación pequeña, meterlo en una habitación grande. Primera grabación con Audacity. Esto se llama reverberación, es añadirle rebote del sonido en las paredes, como si yo estuviese en una gran catedral, ¿no? Entonces, incluso eco, ¿verdad? Bueno, pues entonces yo aquí tengo 3 valores, 4, mejor dicho, importantes, que son el tamaño de la sala. ¿En qué sitio quiero yo meterlo? ¿En un sitio grande o en un sitio pequeño? Pues si hago esto, lo meto en un sitio más grande. Primera grabación con Audacity. ¿Vale? Bien. Ese sitio grande tiene las paredes
o sea, acolchadas, con cortinas, con tal. Entonces las cortinas absorben el sonido y entonces el rebote no es demasiado. Entonces esto, el nivel de reverberación, primera grabación con Audacity. Aquí tendríamos una sala grande, pero con muchas cortinas, muchos muebles, moqueta en el suelo, cosas que absorben el sonido, entonces no le dejan rebotar. Ahora, si yo quiero que sea una catedral de piedra donde rebota el sonido por todas partes, primera grabación con Audacity. Estos otros dos también son muy importantes, porque aquí me dice el sonido directo, es decir, esto que está aquí, ¿cuánto lo voy a escuchar? Vale, si le digo a tope, lo que voy a escuchar es lo mismo que tengo aquí. Primera grabación con Audacity. Y como puedes ver, no tiene reverberación. Entonces, de esto que le he puesto aquí, una sala grande con mucho rebote, ¿cuánto le voy a añadir para que escuche al personaje hablando más cerca o más lejos de mí? Si le pongo un poquito, se oye la sala, lo oigo más cerca de mí, más directo el sonido y los rebotes del sonido en las paredes un poquito más lejos. Primera grabación con Audacity. A medida que le voy subiendo esto, primera grabación con Audacity. Lo voy alejando más. Y si lo dejo un poquito menos de sonido directo y más rebotes, entonces el personaje está más lejos. Primera grabación con Audacity. Y tanto que está muy lejos. Entonces, jugando con estos dos, yo puedo conseguir primera grabación con Audacity. ¿Vale? Puedo conseguir el efecto. Estos son los tres efectos básicos con los que podemos jugar para empezar a hacer algunas cosas interesantes. Ahora tú puedes ver qué hacen los demás. En algunos es más difícil de entender, pero bueno, prueba a ver tu investigación si sacas algo interesante. ¿De acuerdo? Vale. Recuerda, selecciono y aplico efecto. Eso es todo lo que hay que hacer.